We understand. Egbe man now ya hospital. Also hospital don't matter they detect anything. We give no sunu. You know, if I make agree na we, oh, egbe man I see if you work we go power in Nigeria. Nigeria can have take bear. Do you understand? All night I come away no. Egbe man na hospital, stage hospital man we. He am detect anything. Ege ni ya detect you man we. On a cancer, but a doctor we. He am a short, he am the egbe we another test. Ege ni doctor ya we test, he na okay, am ata no we on a cancer. On a cancer, other the next we wa spend like ya na okay, no re Nigeria, no ya ri point ojo. Obiere ya guje Nigeria na. Una gele Sylvia, Sylvia on, I'm not trying, obiere mo obije me. You understand? A Sylvia maybe on your temper. I think maybe when you are close to her, on a good heart, no. On one way, you to pretend well, okay, for me, John Rude there, you queen ever one one way, me start now, worry my way. Yeah, no, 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 like eh. Because na cancer. You understand? See the edge of any yaku. All those kind, because the matter is more like for future life. They not call it, babe, wetin dey sup? Woman na mala no do deep on kewe. Ebi ne si dia we. Alu no ro pa bo nye be ge na bu ne na be we ka do ata we. Eri odio mo we. Eri owo no na. Eri owo no ba. Life is not, nobody knows tomorrow. No ka bo atita. Otito. Igwe be no suffer sere Nigeria, be dey wa we e, o we e no. O ma ye no ma. This girl don, if you ask on a person wey be say a social media wey your pa, a normal soon, there is nothing about Sylvia in her act. Wey be a boss is so wrong way. O mami wa wey wa call it every time. You understand? That's what wa wey call it every time. O mami wey na call it when they don't buy I love you. I don't know if you are getting it. You get that suffer ne. Hey, cancer. Let's talk for a cancer. No, mo yere ya just post it. Doctor man detect one cancer. Under 2 days, ya detect well. Or what spread like the any. Hey. This is the same person not kill my son that one year. Hey. It's my lad. You want go to UK. I was like, okay. Benjamin, Benjamin, Benjamin. Ọmọ make sense because if I see Sylvia, this same woman of Ghana, where Sylvia, ọ̀nà do àtẹ̀bọ̀ ní ẹ̀, ọ̀rẹ́ ọmọ gìyẹn UK. When this girl was alive, woman lásán ló ṣàjọ, òun wẹ̀mẹ̀ nù tánà, ọba wọ̀ bá ìwẹ̀. Ebo wu ne na, ebo ha do aka we, ere ya de mo gwe, ere ya wo no na, ere ya we no pa. No. Ole do yore, oya do ya ta do yore. Ma ni ya ni yore de ni ya e tene, the platform. Ma ni ya be be yore. Ama do yore we ki. Ma ni ya be be yore, yore. The person go, me say go na. I don't know, I can't say me, I don't know. Eh? Ama do yore we ki. Mami water mu. Akwa uwa, agba ota dobo. You know, instead of the collect mentality person. Me problem. You know, me ma tu bu, tu bu yore. Oh, apart from that one, if for example, if a senior na dobo, a senior na dobo offend, ugo, lady girl who is a premature death. Ah, when This is who we need. The boy, we will not go well. Only that boy do you anything. This innocent boy. Because of the pikin who forgive, eh? When you never, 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 Why people are like you? Jesus. Why people are like this? Oh, you might be a wicked, oh, you might be getting for one, no, boy. Oh, why you are a time, I did the boy 12 years, you know. When I'm the 12 years old, you, he, oh, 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 the boy, oh, oh, for nothing. 10 years. See, they don't need to do anything over here. Why people are like this? Oh, oh my God, oh, everyone. Yore, mami yore na. Mami yore. How you dey open a platform and I do I tell tata toto? How Ijore that don't open a platform, okay, my lady. Ijore man cause anything. Ijore man cause anything. Ijore man cause anything. Woman. Okay, then the woman when Ijore dey win, now when Ijore ya gbin ebu wa be you. Ijore gbe bu wa na da la dia the girl. Ijore gbe bu wa the girl na da la dia na. Eh, wetin get make na gbe bu wa na when you get Ijore go na so, Ijore when you tata o wa na boni, ona ogwe na ma job money. Ijore gbe ti get, ti get. Ọmọ ananya we na gbe bu wa na. Ọmọ ananya we asawo gbe. Ọwọ yẹn ta o, yẹn ta o, yẹn ta o. Ṣe ohun ló bá wa wú. Ibu awo yẹn na ime jọrọ ime, ẹ wá fọ for ground. Wa ba. Uno wa ro te do, uno wa re do na, ni ga sawo ma de ba, uno wa re do na, na sawo ma de ba. Oh, my sister. Neni yore ma gba sawo. Ni ga sawo ma de ba. Neni yore ma gba sawo. Neni yore ma gba sawo. Mama, we yo na gba sawo ya for wa. Ẹ o. Ami enejo. Neni yore ma gba sawo, neni ga sawo bo wa. Oko. For this one, my lady, faith the best. For this one, I'm not Ijore fans, I'm not Ijore followers. But for this one, ma blame Ijore. According to this woman, or when Mommy Ijore was on live video, when this woman come out. No, the reason this woman call Mama Ijore is because Ijore is the insulted buwa. Now make her get confident, go sit down there, dey talk about this child. Oh. Person just die. You no enter live video, don dey saga am. And this woman, he went straight to the platform and started talking about how they give am the child. And so what? Eh? Why saga? Why are we so? That's why you no blame Iyore o. Wetin you no come dey saga this girl for say? Na so you talk am say the girl go die. Na so you talk am say this. What is that? Owa no rote do, ni ga shawo, owa no bure Nigeria do ni ma je ni, o wi bi adu abu se we. O bu se we. Why this woman in meta? What's the matter when you want your platform now? Mama, Omo, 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 se, omo, se. Wait, as you dey here so, if you come meet say we dey talk about Ebuba, we dey curse her, we dey do this, you no go defend, you no go feel bad. Owa no wu ne. Yes, I bet. Owa no wu ne. Make una say everyone na your friend. Everyone na your friend. Na make you come here because she talk say we dey talk about. Stop why no good again. This video, please. Wey no go go. Eh? You and everyone stop, eh? Please, why we stop am? Why are we like this? My body no be the same because. And I dey tell for you to talk about everyone. No be this time. Everyone na my friend. But I hear the news, I fall for ground. It may dey okay now. Nobody wey wake up this morning wey see that news wey the body no change. You dey enter live video, you dey cause. Oh, I don't know say, ah, God. Even if say na your enemy like that. My sister, wait, my sister, Omose Fela J. Ukwondo na native medicine, na she come dey eat for the cancer. You know say, when you dey call her, because in the like na women. You understand? According to the other part. Yeah. I don't really know because today I'm not. Wait, make una wait, make una wait, make she talk. Na she know her pass everybody here. This Omosefe. Na better us. God, Jennifer, wait. Before Omosefe start, I want to mute, make Omosefe go. If Omosefe finish, play that record where you dey talk tata toto. Make Omosefe, I don't want to get a voice again. I beg, Omosefe. Yeah, because Omosefe no know wetin you dey do. Na make am you dey talk. No be say I dey vex for Omosefe. Na Instagram o, you also. Make Omosefe listen how the Omosefe take dey talk. Make the Omosefe take dey talk. Make I mute, make Omosefe talk. Make you play that record for Omosefe. Make you see wetin you say, Omosefe, you dey do ado with that video dey talk. Oya talk, Omosefe, abeg talk to me, abeg. Na the native medicine na she come dey eat. According to person wey I call, because I no fit, I call again, I never get my video. According to person wey all our Nigeria, no know what I do. The night and I do cancer, they have no heard it before. You understand? That is what I was told. So that was what I said. That is what to her. Only mota. Please, make una mute na, who dey there na? Make una mute una sef na. Make una mute una sef na. Hey, give, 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 mute yourself, give. Alagwaje. You understand? According to the person, because the message call number when majo, o ma gume bero IPJ ni a post the social media. Ina wo ke ni ka call ene, i call majo, ene na do call the other person, na call be boss nu. There is severe, bet na we ma gba ku the social media. Boss nu ni ana na bero IPJ na why ti a be o ina gata oni wa be tie. Boss nu ona go ask my way see wetin happen. Even to the voice record the severe send the girl, which is about 3 days ago. On na pe. Sometimes I will ma gba ma wa setting. O ya gba na ka me blessed no be we. Ijebu ni aya ka mi o ye Ijebu. You understand? Oh yeah, 1 month of here agbe. 1 month na here unu ebe no. Ma me si dia gba ma pe ma na about a month ago, abi 2 months ago. Oh, be ni say Nigeria. Oh, be ni ke Nigeria. O ma pe no be say Nigeria. Wey the next thing, a cancer was spread like be. Ona wa just like that. Yeah, maybe even, oh yeah, 19. When a cancer sometimes or happen radio, it can spread under a week o, if e happen like that, you understand? But am I, if na real cancer or if na one wey dey throw go give am? That one no be real cancer, abeg. This woman, this lady is full of life. Any real cancer? If na real, Esi dia one of mommy, eh? See that the year where in Yamana, maybe where. Esi there is not the kind of person maybe where. All the akawa when I sort of banner. Esi there now for me o. Everybody, wa no have a house for it. Then you may die. See that what give me anything. Oh, no, no, you very only. I might go have your just so you don't know. I can't have you. This thing dey strange. E dey strange now. Yere, yere, no, just saga ma no gune, no guma masenye. Oho. Abeg. Na cancer don kill this girl so. Ijeme. Oh. Me say to go to the traditional medicine. Ipe mi, I swear to God, ọmọ ọlágbọ́n yẹn saga ẹ̀, ọmọ ọbẹ̀ mi yẹn yẹn saga ẹ̀. Eh? Ọmọ ọba ló máa bọ̀. Ijore, stop all this thing. Ami on egwu Ijore. Stop saga in the ọmọ ló máa tó gbọdọ̀ enter up RIP yesterday. Usun asaga Ijore. I'm not sure you get saga again now. Ah, Ijore, o ti fi o, àti o no fi ẹjú o. Ijeme. Okay, wait to my sister, Omo Sefe. She can't go Nigeria now. She go I no dey there. Me no even dey around aunty. I no dey. Now, the one wey I know reach now, I just tell you so. Eke me why I say me tell Mugoni because even before I still enter this life, I still dey try call Sylvia. Just for me to feel say maybe na prank she dey prank because I know how she dey do her things. Or how why talk how I no love you, but I no know. Na eke me why I say now, if any what I say now, do you understand? Call her, Majo, yeah, call on me, wages. If they must talk, maybe when they know the I don't even know say na that yesterday night she die. Na that same yesterday night she die. I don't know. I don't know. Me show where doctor na for here say the thing don spread. Na she go Nigeria. Or say no more yawu yowa. Or ewe nyega wuje mana. Ka mi ono mo ari wa. I believe so. Because for here, they will tell you say, okay, you dey maybe na 1 more time or 3 months time, or they'll say you have 10% to live or 5%. So also, do you understand? So, it dey happen like that. Maybe in her time, that is why she went back home. She went back home. That is what it come pain me, na be the suffer which she suffer. Although bo wa, ọmọ ari eno re gbe, use no se, ọmọ ari eno re, oh. Hey, Jesus, oh, upon everything wey she do, suffer. Sylvia na very nice person. Why woman no worry mo be? Oh, na platform na say me na climb up. Ewo, Sylvia na very nice person because the way that issue happen, when on our way live video, me call her, you know, how far, wetin dey happen, bless her, comot for where e dey. She explain, but this one wey this woman, you come like say, me and time now, where they give that gbon hand of different day gbe. When he when they see there with video ni, okay, no, why don't you come out? Because we were laugh and we were to different day gbe. I don't just know why our people near Nigeria now. Oh, no, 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 no. You know say the girl don talk say he go send Ebuwa baby, the boy, Ebuwa baby boy picture go give am and everything. You get sit down for there, you get sit down for there, you no talk say no be for that. You get say yeah, yeah. I say yari. No ya una. Na that one me even hear. What is the need of that? Na that one me even hear. Only me, me. What is the need of that now? See me, I don't book well. You don't be born. Hello, Jennifer, good afternoon. I greet you, mama. I greet you, I greet the house. Una well done, eh? Abeg, wetin I bin wan talk, make una no vex o. That thing wey Jennifer talk just now, you are very right o. E get one of my friends, she no be my friend again, na may her soul rest in peace, for Italy. She na the same thing I do am. She come do birthday party, but we no know say she get cancer. Nobody know. And that birthday party, she come mat am. The birthday party, and she do am, she spend money. When she do am finish, after 2 days, she come go Nigeria. As she come go Nigeria, the next third day, then we come hear say e don kpai. Na when e don already kpai, na her sister come dey leak the secret say she get cancer. Say doctor tell am say she no go fit live pass 1 week. Na make she, dem come say make e go Nigeria, make e go kpai for Nigeria. She, you no fit kpai for Europe here. Because you are very right for that thing wey you talk. Yes, I don see person wey this thing happen to. Yes, e dey happen like that. Maybe she get am, maybe she no, I no know. If friends no know. You no understand? Maybe she don already get am before. Maybe people no know. Or maybe doctor no quick diagnose am. Dem no quick, the doctor no quick. No, maybe dem don diagnose. Maybe una no know. Maybe una no know. That's a different. There is aggressive one. You know, there's one that is. You know say many sickness, people no vex o. Many sickness full body wey people no dey know. You go dey healthy, you go dey okay, but people no go know. And maybe the fact when he dead now was an aggressive one. Nobody know too, you know. Because you can never tell. Say maybe doctor say make you go Nigeria, say make you go dey take native medicine. That one na lie. Doctor don refer for me o, wetin I don experience, wetin I don see for person body o. Doctor don already tell am the days. No, Nigeria, baba. Doctor don already tell am the days. You still get one of my friend wey dey Germany here. E happen to him husband. The same thing with him husband. They don already dig down. Na she still tell me. They go tell them, they go tell them, but they no go fit talk am come outside. They go only tell the person wey dey close to them. Baba. Many people dey even dey die sef wey get this thing. They no go. The thing pain me sha, eh? The thing pain me. Na because say we dey Europe, make we dey give us the privilege wey dey make us know say na wetin happen be that. Otherwise, na Nigeria this girl dey. Which doctor wan tell am say na cancer for Nigeria? No be Nigeria wey we. They say na operation she do. Na so me sef I hear for other platform. You know say when person don die, na so dem dey talk. Operation. She go do breast. She go do this. She say na fibroid. Ah, dem say dem do operation for cancer. I don't understand. Eh? Only two. I don't understand. This guy pay me. I don't say I don't know. Sylvia no go anywhere go do breast. Na cancer. Sylvia no go anywhere. Sylvia na person wey be say she like her natural body. From that day wey Wetin this friend talk? Wetin this friend talk fit be truth. Wetin your friend talk fit be truth. Eh, fit be truth. Right from that day wey doctor tell am say she get cancer. E fit be truth. Eh? Say see wetin doctor tell am say she get cancer. Right from that day wey doctor tell am. This our friend, me no understand. You call person your friend, the person never die. Eh? You wan carry, you dey carry pikin picture. Me, which one thing be this? Our people be friend o. Now when talk be this? This poor boy wey papa, wey mama die, they never even know as they go come do that one. You wan carry wetin? Wetin you wan come use the picture do? Eh, you wan go say go give the for. Ah, what you get? Where I this one here now? God go punish you well. They wan even take look this boy face now. They never know. Abeg, my lady, abeg, my lady, no, na no vex. If una get that woman platform, I no know if una fit share am for me, abeg. Because they don tell me the name now. So Mehia, I wan collect her photo. I go come match her later. I go come match her later. Well, small boy like that, wey they no even know how they go do that one, he dey carry picture. Which is kind abeg, make we dey do things better. Abeg. Oyo, no wonder lost it. Mama, if I get you, abeg, if una get no the woman platform, woman send am for me, abeg. Sister Jennifer, the mistake you know, you need to report. The way mistake you know, you need to.